Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segenap pujoe beserta syukur mari saban sabe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe mantong neubri keuseumpatan, mantong neubri keuseuhatan keu geutanyoe ban bandum, sehingga ulôn tuan Walid Aceh sebagaimana biasa ka dapat hadir di hadapan droe-droe pendengar setia SJK 101,7 FM Aceh Timur, dalam acara Koh Lipah Pula Lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SJK. Selanjutnya, seulaweuet beurtangkaikan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe sanjong sajikan dan geutanyoe alamatkan keupada panghulée geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunan cit keupada para keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat ban bandum, dan para ulama, baik ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh peurmukaan bumoe Allah, seulaku lampu peuneurang bagi geutanyoe umat di akhé zameun. Selanjutnya, kata takzim wa ikraman ulôn tuan. Nyang peurtama sekali, nibak malam nyang mulia raya nyoe ulôn tuan ucapkan keupada droeneuh nyan Bapak PJ Bupati Aceh Timur beserta ban bandum jajaran droeneuh nyan. Mudah-mudahan mantong beuneubri keuseuhatan oleh Allah Subhanahu wa Taala, beuneubri seulamat iman, dan beulancar dalam segala sesuatu hal dalam pemerintahan. Selanjutnya yang ulôn tuan hormati Bapak-bapak Kepala Dinas Kominfo Aceh Timur dan Bapak Kepala Dinas Pendidikan, Bapak Kepala Dinas Kesehatan beserta ban bandum jajaran droeneuh nyan. Hana tuwoe cit lôn, saleuem hormat lôn tuan ucapkan nibak malam nyang mulia raya nyoe keupada segenap ban bandum muspika nyang na di Kabupaten Aceh Timur, khususnya untuk muspika nyang na di Darul Ihsan, ya, Kecamatan Darul Ihsan, Idi Tunong dan Banda Alam sekitarnya. Hana tuwoe lôn keupada Dewas pimpinan Radio SJK Aceh Timur, meunan cit keupada saleuem mulia, saleuem sejahtera, saleuem bahagia ulôn tuan ucapkan keupada ban bandum pendengar setia SJK Radio Cempala Kuneng, pat mantong droeneuh beurada nibak malam nyang mulia raya nyoe. Peu kheueh teungoh neuistirahat, teungoh neudeungoe frekuensi 101,7 FM atau teungoh dalam aktivitas masing-bermasing, kadang nyang meukat, nyang bak kantô atau bak barangkapat mantong, selamat melaksanakan tugas anda. Semoga tidak ada halangan dan rintangan suatu apapun. Oke, rakan setia, lagée biasa di geutanyoe, apabila ingin neuk bergabung lam acara Him Aceh nibak malam nyang mulia raya nyoe, di geutanyoe mempunyai password, yaitu password jih, "Koh lipah tapula-pula lipah, pucôk reubah u dalam paya, meunyoe hiem nyoe jeuet ulôn peuglah, jeuet neuhiem balah nibak SJK. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peuglah, ulôn beulangkah han lé lôn gisa." Nyan password untuk tamong bak acara Him Aceh di studio Cempala Kuneng Aceh Timur. Oke, rakan setia yang mubahagia bandum, pat mantong droeneuh beurada, di geutanyoe tetap lagée biasa. Malam nyoe geutanyoe tateurimong telepon dengan nomor telepon, nomor yang biasa mantong, yaitu di 0853 2200 3353, 0853 2200 3353. Rakan sahabat banmandum nyang seutia seulalu neudeungoe Radio SJK, teuntée bak malam Jumat jeuem poh 10 sampoe deungon poh 12 na ulôn Tuan Walid Aceh di studio dalam acara Hiem Aceh Meutuléh Lagée. Rakan-rakan sahabat banmandum ka pasti jih, meunyoe ka neupreh bak telepon nyoe teuntée hiem pun ka lheueh neusiapkan. Ka nyoe meunan. Teuma bak malam nyoe, karena di studio hana hiem, jadi lôn tuan nyang akan hiem dilée saboh untuk rakan seutia banmandum. Óh lheueh nyan lôn peuglah hiem dari studio, barô jeuet neutamong untuk, ya, neuhiem ata droeneuh. Nyoe na saboh hiem di studio, yaitu bak meuriti-riti. Boh meuriti-riti, aneuk meuriti-riti, aneuk bayi pih kon. Aneuk meuatô-atô, aneuk catô pih kon. Boh meubalot-balot, pulot pih kon. Ya, meunan hiem bak studio malam nyoe rakan seutia. Nyang bagi nyang ingin neuk jaweueb, nyoe jeuet neupeurgunakan telepon di 08532200353 rakan sahabat. Meunyoe na ingin neutelepon di 08532200353. Aneuk meuriti-riti, aneuk bayi pih kon. Aneuk meuatô-atô, aneuk catô pih kon. Jih meubalot-balot, pulot pih kon. Peue ta jawaban jih kira-kira rakan sahabat? Ayo langsung di 08532203353. Baik, geutanyoe angkat penelpon nyang pertama geutanyoe malam nyang mulia raya nyoe. Halo, dengan soe, pat posisi? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan soe ya? Ana Abu Nek Banda Alam. Abu Nek, peue haba Abu Nek? Haba göt, Walid. Sehat? Alhamdulillah sehat, Walid. Alhamdulillah sehat. Ai, Walid cit sehat. Nyoe Abu Nek kiban? Abu Nek cit sehat cit, Walid. Sehat cit nah. Betul, Walid. Ah, peue deungon peulaku? Nyoe bang wah keudè mantong ka radio, ka teungoh santai. Teungoh bak keudè mantong neubuka radio, ka paih santai that kan lé. Oh, bang. Oke, Abu Nek bèk tuwoe di geutanyoe bak program Koh Lipah. Iya, Koh Lipah lah lé. Koh Lipah lé. Ya. Koh lipah, sapula lipah, pucôk direubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe hanjeuet lôn peugah, lôn balap lipéh laju lam tika. Iya, beutôi. Meunyoe hanjeuet tapeugah, peubuet lom inoe meukaleng-kaleng mantong. Ka nyang meunan, Abu Nek? Beutôi, Wali. Beutôi, Wali, kan? Heeh. Ya, tapi meunyoe jeuet neupeugah, na peuluang untuk hiem nyang laén, beuh. Oh, jadi beutôi, Wali. Nyang beutôi, Wali. Ah, meunyoe seandai na peuluang neuhiem laén, na neubah hiem lôn malam nyoe? Hai, nyang jilet-jilet na, hai, nyang meutinta na cit ke? Oh, jeuet that kana jilet-jilet mantong. Oke, Abu Nek, na saboh hiem nyang bak radio nyang ka lôn tuan siapkan, yaitu aneuk meuriti-riti, aneuk bayi pih kon. Aneuk meuatô-atô, aneuk catô pih kon. Jih meubalot-balot, pulot pih kon. Peue kira-kira jawaban jih? Nyan bèk salah meunyoe daerah kamoe, ya. Nyan bèk salah jago. Ha? Jago. Hana gadeuh sigoe ulang? Jagong. Jagong. Betul. Oh, peue jeuet neupeugah jagong droeneuh? Aneuk jih meuriti-riti. Heeh. Aneuk bayi ka mungken deungon nyan ka? Iya. Meuatô-atô, aneuk catô pih mungken deungon nyan, aneuk catô atong mah. Heeh. Meubalot-balot. Iji kon kilét jih kon balot. Hana hi di balot. Oh, meunan. Betul, betul. Ah, salah nyang hiem. Ureueng meuhiem nyang nyan ka bagatan teupeu dah meudeh keu bèk nyan. Tahiem nyoe ka? Oke, tapi hana meudalée nyan, yang penting Abu Nek na kesempatan untuk hiem di studio Cempala Kuneng. Oke, Abu Nek, pulang bak droeneuh hiem. Peue ta hiem jih? Hiem nyoe, hiem jih, tapi untuk nyoe han cocok, ah. Ah, hiem laén, ah. Oh, jeuet. Nah, ya. Ci cuba lé. Nah, sibak bak kayèe, dikeue rumoh. Jadi, bak kayèe nyan kan, ya, geurubah, bak, rubah di rumoh, rubah laén tu kan. Keujeuet geukoh, oke. Keujeuet geukoh? Heeh. Hai kan neupeugah bunoe yo geureubah ateueh rumoh, reubah keunoe keudeh. Keujeuet geukoh. Meunyoe reubah meusti keunoe keudeh, ya, enggak? Ha. Kan lalu ku peugah lom. Heeh. Jadi, berarti kon nyan jawaban jih. Oh, meunan, na jawaban laén lom, ha? Na jawaban laén lom. Oke, na sibak bak kayèe dikeue rumoh, peue jeuet geukoh? Pertanyaan nyan meunan mantong. Bak kayèe peue raya dikeue rumoh? Na sibak bak kayèe peue raya dikeue rumoh? Yo geureubah ateueh rumoh, rot jabueng ateueh aneuk miet, ya. Keujeuet geukoh. Tak ada, tak ada piké, no? Oh, ada, ada piké tadi. Na sibak bak kayèe dikeue rumoh cukup raya. Cukup raya. Iya, geuh untuk kadang-kadang reubah ateueh rumoh. Meunan, nah? Betul, betul. Kadang-kadang reubah ateueh rumoh. Takot reubah ateueh rumoh. Takot reubah ateueh rumoh. Dan hal-hal lain, ha? Betul. Peue jeuet geukoh bak kayèe? Peue jeuet geukoh bak kayèe nyoe? Peue jeuet geukoh bak kayèe nyoe? Titik-titik ju. Titik-titik. Oke, rakan sahabat, selamat menikmati lagu-lagu nyang na bak Radio Suara Cempala Kuning malam nyoe beuh. Heeh, kiban? Oh, meunan na. Nyan jawaban tepat that. Oke. Beutôi. Ya, nyan hana dawa. Oke. Nyan Abu Nek nyang na di Banda Alam. Sabe. Teurimong geunaséh ulôn tuan ucapkan keupada rakan geutanyoe Abu Nek nyang na di Banda Alam nyang ka lheueh geuhiem saat nyoe saboh hiem nyang cukup meusaneut bak Radio Suara Cempala Kuning, yaitu na sibak bak kayèe dikeue rumoh. Cukup raya. Nyan ban. Ya, geuh kadang-kadang takot reubah ateueh rumoh, kadang-kadang takot pupur, cabeueng segala macam ateueh aneuk miet keu meunan dan hai geuron ôn sabe-sabe tiep-tiep uroe. Hal-hal nyang laén nyang menyebab bak kayèe nyan geukoh. Peue jeuet geukoh pertanyaan nyan, pertanyaan BO sagai. Peue jeuet geukoh bak kayèe nyan? Kon nyan meunan Abu Nek? Beutôi, Nek. Oke, meunyoe beutôi meunan Abu Nek, saleuem keu rakan-rakan, keu syedara, keu keuluwarga nyang na di seputaran Banda Alam nyang gohlom telepon, yue telepon nyoe peugah na Walid bak studio malam nyoe, beuh. Jeuet, Walid. Jeuet deungon meunan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, rakan setia nyang laén di likot Abu Nek nyang ka neupreh ka dari Jumat malam barokah, malam nyoe ka jeuet neutelepon, meunyoe na hiem nyang neukeubah, neupeuglah dilèe hiem dari Abu Nek langsung di 085322003353. Meunyoe hana tadeungoe lé saboh lagu Sayyidah, istri Rasulullah atau peue lagu nyang paih? Jih nyan, eh? Oh, nyan hana payah jih lé deungoe telepon. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe? Ayah Man, idi cut. Beutôi. Ayah Man, peue haba lé, oh? Sehat, nah? Na ujeuen? Hana? Barô-barô bunoe-bunoe na? Hana cit? Oh, bak kamoe di baroesa ujeuen hana pre-pre di teumpat uroe nyoe. Ah, ban. Oke, Ayah Man, keadaan sehat walafiat, ujeuen pih hana, koh lipah lé tiga. Beulagak na koh aju, bèk meususui na. Ka beureh, ha? Oke, meunyoe ka beureh meunan Ayah Man nyang na di seputaran di Cut nyang lôn peugah, ha? Na hiem dari Abu Nek di Banda Alam. Hiem gobnyan? Na sibak bak kayèe dikeue rumoh cukôp raya. Yo, geutakot reubah ateueh rumoh kadang-kadang, takot rhot cabeueng-cabeueng tho ateueh aneuk miet, geurhot ôn ha'ék geuron ateueh leuen tiep-tiep uroe, ka nyan. Hingga menyebab lam pikeran gobnyan geukoh bak kayèe nyan. Ya, peurtanyaan jih, pakon geukoh? Pakon geukoh? Bak kayèe ubé raya. Saweuem ha'ék beuet. Meunyoe ék beuet? Meunan. Peue jih na teupeue ramai droeneuh? Oh, di Abu Nek geuh. Hiem, hiem Ayah Man padahai. That. Alah, sidroe barô ka glah laju geutat gura abéh. Tapi hana peue-peue, alhamdulillah, ngat lheueh hiem meunan, kan? Bak Ayah Man na bah hiem? Oke, silakan. Ha? Ci neulang sigoe. Kadra, kadra. Lé beunyoe that brat meu-ueng. That brat meu-ueng angén hana deungoe, ci lôn pinah eskalator lé. Ya, ci neuhiem keulai. Kadra, kadra. Kadra, kadra. Lueng ubeut seuneulhop le. Inan sagai. Seuneulhop le. Titik-titik. Inan sagai. Oke, geuh, selamat mendengar sebuah lagu ilée rakan-rakan nyang meutuwah di luwa beuh. Kamoe na buet dua minoe. Kiban, Yaman? Ka. Aman. Iya. Jawaban jih boleh lah. Iya, betul, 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 betul. Oke. Nyan ban. Teurimong geunaséh Ayah Man nyang na di seuputaran Idi Cut, hiem droeneuh nyan kadra-kadra lueng ubeut seuneulhop le. Nyan pendek that hiem gobnyan malam nyoe, ya kan? Nyoe meunan Ayah Man? Oke, gak saleuem keu rakan-rakan, keu syedara mandum nyang na di seuputaran Idi Cut deungon ucapan assalamualaikum wabarakatuh. Nyang ka na dua droe peunelpon nibak malam nyang mulia raya nyoe. Jeuem di studio ka tunyok poh 22 lewat 24 menit watée Indonesia bagian barat. Ayah Man nyang na di Idi Cut na neuhiem lé gobnyan kadra-kadra. Lueng ubeut seuneulhop le. Apakah itu titik-titik, titik-titik, soe nyang kira-kira na ingin neujaweueb hiem Ayah Man, silakan di 0822. Oh, 0853 22003353. Ha, nyang neuk peuglah hiem Ayah Man kadra-kadra lueng ubeut seuneulhop le. Peue na jiwa soe dilikot Ayah Man di 0853 2200 3353, rakan sahabat. Nah, oke lé. Meunyoe hana dang-dang neutelepon jeuet tadeungoe dilée saboh-saboh lagu nyang cukup mangat bak punyueng geutanyoe bersama beuh. Yaitu nyoe lagu nyoe tabah keunoe ju. Ya, meunan tanek. Nyan bak rakan setia. Nikmati. Iya, jadi nyang teurimong lé peunelpon nyang berikut jih. Nah, peunelpon selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya? Dengan Ferdi. Ferdi? Ya. Pat Bang Ferdi? Di? Panton. Panton. Ferdi, Panton Labu. Ya. Koh Lipah, Bang? Hah? Koh Lipah? Bang. Oh, Koh Lipah lé. Ya. Syarat untuk tamong bak hiem SCK Aceh Timur beuna gunci jih atau password jih, takoh lipah, tapula lipah. Nyang payah kheun ilée. Takoh lipah, tali. Pucôk reubah u dalam paya. Pucôk reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet lôn peuglah, lôn hiem balah bak SJK. Meunyoe hiem nyoe peuglah. Lôn hiem balah nibak SJK. Lôn hiem bak SJK. Iya, sang nampak jih Bang Ferdi baru phon tamong, ya? Ah, barokon na cit inan dari Panton Labu, muda ABG. ABG, ya. Nyoe ka trép hana geutamong-tamong lé, ka hana geuteumeung deungoe HP lé, lé kiban kah? Sibuk kadang, eh? Hana peue kana Bang Ferdi geulantoe Bang Muda ABG. Nyan na hiem saboh dari Ayah Man di Idi Cut. Hiem gobnyan kadra kadre. Lueng ubeut seuneulop le. Ah, hiem cukôp singkat, padat dan jeulaih. Tapi jawaban nyan pulang baroe nyoe. Seuneulop le. Ah, lueng ubeut seuneulop le. Blang? Pat-pat iduek seuneulop jih? Ha? Neudua. Laén lom? Bak blang, meunyoe bak blang ka geupayah lakée meu'ah lé untuk malam nyoe gohlom teupat jawaban sasaran hiem nyang geuteuntukan oleh Ayah Man di Idi Cut. Oke, terima kasih Bang Ferdi nyang na di Panton Labu. Na nonton bola meunan nyoe? Satu. Satu ka habéh kadang final meunan nyoe kan? Ha? Pajan cit? Ke malam teungoh 15 final. Oh, ka geuteubiet ju lé ka abéh pulsa di Bang Ferdi. Ka keuh hana peue-peue, terima kasih Bang Ferdi nyang na di seputaran Panton Labu. Saleuem keu keuluwarga, keu rakan-rakan, keu syedara bandum nyang na di sinan. Selamat melaksanakan tugas-tugas yang anda lakukan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan bunoe. Beurayeuk su peunelpon aja lé. Beurayeuk su peunelpon, ah? Betul, lé. Oh, nyan keuh nyan HP gangguan sinyal tanyoe. Dari bunoe meudua pi ibu su peunelpon, hana jeulaih su keunoe radio. Ya, laén pat takonek manyong hana teumpat teugon lé. Oh, hana, ka keuh lagi lanjut tapi buntu kan, tapi hampa ni. Ya. Nyoe mi ka beugaih lôn peuék telepon abéh ulang rab reutôh ateueh lôn peuteugoe na ka. Ha, dibandingkan dengan sura ni berarti lebih ubit su peunelpon. Oh, na ceng konek nyang hana meuteugah tanyoe. Oh, nyoe boleh, boleh. Nyan, ka beureh. Bunoe mangén nyoe. Oh, bunoe mangén aduh dah boleh. Ah, nyoe ka beureh. Nyoe. Syukran Walid. Oh, bereh, bereh. Oke, göt. Terima kasih Abu Nek ka neuinformasikan. Hana mulôn kalon bintang lampu hana hu saboh teuk dah. Oke. Göt. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, untông na Abu Nek geubitem nyan na. Hana meuteupeu pih ureueng na telepon keu lé. Jeuet meunan-meunan rakan seutia nyang mantong neudeungoe Radio Cempaka Kunéng. Bak malam nyoe, malam 15 buleuen 12 2022. Ayah Man na geukeubah hiem nyoe pat saboh kadra-kadra lueng ubeut sineulop le soe na nyang keuneuk jaweueb. Silakan di 085322003353 rakan seutia. Nyan hana neunikmati dilée saboh teumbang lagu nyang cukup meusaneut. Ya, rakan nyang meutuwah nyang na lam YouTube nibak malam nyang mulia raya nyoe, lôn teubiet siat luwa dan na ureueng telepon dan harapan live sampai poh 12 nanti tu. Aman, yang penting berorop. Ya. Oke, rakan-rakan nyang na lam YouTube nibak malam nyang mulia nyoe, soe mantong nyang deungoe siaran nyoe, teurimong geunaséh, bèk tuwoe like, komen, dan subscribe ya rakan ya. Komen bèk tuwoe peuék ju beuleu-leu jeuet komen hana meudaleh keu lé. Meunyoe hana komen, hana apa. Nyang paih komen dan subscribe nyang tentu jih, bah, supaya channel Walid Aceh berkembang dan geutanyoe sabe-sabe jeuet tadeungoe hiem Aceh bak Radio Suara Cempala Kuneng, Aceh Timur, rakan meutuwah. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Jaroe lôn siploh di ateueh ulèe. Meu'ah lôn lakèe nibak syedara. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kiban? Jaringan. Jaringan peue? Jaringan radio. Hana deuh? Kurang. Oh, nyan ho hana lôn teupat olahan lé. Kan berhubung inoe di studio pih hana ureueng laén, lôn sagai sidroe, empat operator hana lé ka geujak jép kupi kan. Jadi hana lôn teupat peugah, jadi kureueng paih su radio keunan na. Ubeuet atau mangén atau kiban? Mangén. Mangén, meunyoe bunoe? Meunyoe bunoe. Jadi kan, dalam game, komen dalam masalah ni tadi. Leubeh göt. Teuma ilôn hana pat lôn lah, meunyoe laén nyan. Nyan tanyoe pih ho ka meucukèh ju keunan, ka geutem ka trang peugah kan. Oke, oke. Ya, tengok putar lagu. Ah, nyoe teungoh lôn putar lagu, lé dang-dang na ureueng telepon kan? Iya, iya. Gèt, gèt. Terima kasih, Bang. Ah, ya. Assalamualaikum. Ya, na ka lom rakan-rakan syedara lôn nyang penggemar Radio Suara Cempala Kuneng, nyan nyang hana neutelepon ka keuneuk deungoe-deungoe lagu mantong. Ilôn hana mungken lôn peugah haba sabe-sabe tanpa penelpon, ya kan? Oh, ka na ureueng telepon tu baru lôn angkat. Ya, meunan rakan meutuwah, selamat menikmati rilek. Oh, na lom. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngon soe nyoe? Ferdi kembali. Ferdi. Pantai Labu. Ya, Pantai. Kiban, Abang? Ya, saya tadi. Nya, meunyoe ka lheueh tamong sigoe, hanjeuet tamong dua goe. Hanjeuet lé, meunyoe hanjeuet jaweueb sigoe, memang payah koh lipéh jumah ukeue tamong lom. Eh? Oke, terima kasih, ya. Nya, neukalon ka geutamong lom Bang Ferdi nyoe, bah hana tamong-tamong ureueng droe nyang laén. Tamong lom nyan, nyoe neudeungoe lé saboh lagu Cut Niken Prang Sabi, rakan seutia. Oh, dia angkat telepon. Halo, assalamualaikum. Dengan saya? Dengan Rijal. Rijal, pat posisi? Di Peureulak. Peureulak. Oke, Bang, kiban keadaan Peureulak meunan nyoe? Alah, cerah lah meunan nyoe. Cerah. Jroh lah. Oh, iya, iya, iya. Ya, bèk lé hiem, koh lipah lé. Oh, koh lipah. Heeh. Koh lipah, ada koh lipah, ha? Koh lipah, ada nampak, ya? Beutôi. Iya, iya, iya. Koh lipah. Kita ulang lah, ada yang belajar lah. Iya, bereh, bereh, bereh. Jumah ukeue baru kita lom ya, ini peuglah apa? Heeh, jadi hiem saat nyoe nakeuh dari Ayah Man di Idi Cut. Kadra Kadri, lueng ubeuet seuneulop le. Blang. Meunyoe blang pane ubeuet 16 ranté sikrek-krek. Ah. Peue kira-kira jih? Meunyoe bak droeneuh blang, berarti sama ngon Bang Ferdi dua, neukoh lipéh. Meunyoe blang tapeugah jawaban, teuma ka lheueh geupeugah empat. Kadra Kadre, lueng ubeuet, seuneulop le, pane jih tapeugah blang, teuma cit ubeuet. Ka nyoe meunan? Oke, alhamdulillah. Selamat mendengar jawaban daripada rakan-rakan kita nanti, ya. Dengan ucapan saleuem keu rakan-rakan, keu syedara nyang na di seputaran Peureulak. Saté geutamong bak tim teuntô na teupeurô ubé na hiem nyang ka na bak studio na, beuh. Dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk Bang Rijal nyang na di seputaran Peureulak. Geupeugah gobnyan geujaweueb, Kadra Kadre, lueng ubeuet seuneulop le. Jawaban dari Bang Rijal adalah blang, sama dengan Bang Ferdi di Panton Labu. Di likot nyan soe na lom nyang keuneuk jaweueb nibak malam nyang mulia nyoe. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan soe nyoe? Hana gak deuh su bang, beutôi bacut teuk ngon HP budak su. Abu Bandrong. Oh, aneuk gampông lam rantau. Heeh, posisi aneuk gampông lam rantau pat nyoe? Bak keudè Peureulak, Gampông Beusa atau Idi? Ah, Gampông Beusa. Oke, koh lipah, bang. Ka beureh? Hiem dari bang, hiem dari Ayah Man, Idi Cut. Kadra Kadre. Lueng ubeuet seuneulop le. Apakah itu? Pilak Honda. Oh, ya, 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 ya. Terima kasih, Bang, aneuk gampông nyang na lam rantau di Gampông Beusa. Koh lipéh droeneuh. Koh lipéh, bang, dengan ucapan assalamualaikum. Ya, saleuem keu rakan-rakan nyang na di sampéng droeneuh nyan dan syedara banmandum nyang ka neutamong bak radio Cempala Kunéng. Ya, na jaweueb hiam Ayah Man nyang ka na lhèe droe peunelpon. Tinggai tapreh dua droe teuk. Meunyoe hanjeuet, barô lôn tuan nyang jaweueb dan lôn hiam laén di studio untuk neujaweueb lé droe-droeneuh peunelpon seutia pat mantong beurada. Ulôn puja Po sidroe Po, syukur keu Rabbi ya ini neubri beusuci. Teuduek meusitre Nabi nyang meu-ungki meudeungki keu Po Rabbana. Syeuruga leusoe, leusoe neubri keu gata. Lindong gata sigala nyang mujahidin mursalin. Sejahtera syahid dalam prang. Allah bri pulang denda nyang budi dari. Pasirawa syahid dalam prang ngon seunang jiteubiet rijang.